Ond ni'n dechrau fan hyn yn y gornel ffasiwn. A dillad addas iawn ar gyfer yr adeg yma'r flwyddyn sydd ti Huw, yn Wel, dyfe? thema nos galan, does dim un pwmpen i weld yn unman, ond mae'r un wrach Christine ni fan hyn yn ei les i gyd. Felly, a chymod beth sy'n hyfryd, so Christine yn deall gair. Ond mi fydd hi'n gwybod erbyn diwedd yr aglen. Bydd pawb wedi wedi. A chymod beth, bydd i fans i gyd wedi ffôn o mewn i weid. Fi na le yma. Beth i ni wedi gwneud, dwi'n mynd am y ddelwedd gothic yma. Nawr, mae hwn yn stori enfawr ar hyn o bryd ar y stryd fawr, sydd yn gret ar gyfer y Nadolig, a unrhyw un sydd licio pethau fel lliwiau di, defnyddiau trawiadol, les. Mae e'n edrych yn wych. Mae gothic lygu mwy na just di, yndi? Dyna di'r sylfaen y rhan fwyaf. Mae gothic yn golygu defnyddiau moethus, felfet, fel fan hyn, y les mae Christine yn gweithio, manylion bach, falle gemwaith jet ac ati. Felly mae'n bwysig bod chi'n gorlwytho'r pethau ymlaen i gyd. Ond gyda'r wish sydd gan Christine, ni wedi cadw fe'n syml. Gael ystyried hefyd, oedran Chris fan hyn, a fi'n credu edrych yn hyfryd. Nawr, y flowsen ddi les yma nawr, mae hon yn dod o limited edition yn Marks & Spencer's, 35 pint. A fel gallwch weld, mae'n flowsen gaedwadol dros ben. Mae dych chi'r les tu allan, mae dych chi'r festfach sydd yn rhan o'r wisg tu fewn. Mae hefyd yn tico sawl bocs wrth gwrs lle mae delweddau a dylanwadau ar hyn o bryd yn y cwestiwn oherwydd mae dych chi beth maen nhw'n galw'r pussycat bow mawr yma sydd ar y top fan hyn hefyd, llewish pert idd hon hefyd. Ond os ywch chi at y sgrt, mae'r sgrt yn dod o casgliad Marks & Spencer's a mae'n dod â gwen i'r wyneb oherwydd maen nhw'n amlwg wedi mynd nôl i'r archif, edrych ar y dillad isa a dillad chi'n gwisgo gyda'r nos a'r hen slips a wedi wneud i ar gyfer y dydd oherwydd mae'n edrych fel rhyw slipfach gallwch chi'n gwisgo dano. Mae'n sexy iawn ys gyfeiriad. Dwi ddim beth byddech chi'n disgwyl wrth Marks & Spencer's a fi'n dwlu ar hynny. A fi yn deall, falle bod e ddim yn mynd i apelio at garfan mawr o bobl, ond mae lot o ferched yr oedran yma sydd gallu cael getaway gret gyda rhywbeth fel hyn. Sanau tywyll wedyn, ac wrth gwrs, beth ni wedi wneud, fel o ti'n gofyn y gynharach, Owain, beth gallwch chi ddod i fan hyn, ni wedi mynd am y crôn anifail fan hyn, ar gyfer wedyn y sgidiau a'r straps, mae'n manylder i gyd na. A beth wedi wneud, yn lle mynd am bag enfawr i fynd gyda hon, gan bod y cyfan mor minimal, ni jyst wedi prynu pwrs fach i fynd â fe. Mae digon o le ydych chi fynd ar gyfer cyrden credit, mobile phone a lipstick. A chymod beth, ni wedi arbrofi'r peth, mae digon o le na. Ydy pwrs union rhywun patrwm a sgidiau? Union rhywun patrwm a sgidiau. So mae'n neud edrych yn ddrud iawn, ond wrth gwrs, sa chi'n prynu'r bag ar patrwm yna fe, chi'n siarad am rhyw 49.50 cinog, os chi jyst yn prynu'r pwrs, 19.50 cinog. Felly mae tipyn o wariach wedi talu yn y sgart. Diolch yn fawr. Nesa nawr, mae dyn ni Hayley. Nawr, wrth gwrs, adeg yma o'r flwyddyn, mae monsŵn ar ei gorau glas, oherwydd mae sneb bron ar y stryd fawr yn gwneud ffrogau chwaethus ar gyfer y nos fel mae monsŵn yn gwneud. Mae hynny'n golygu, boes, bod chi yn talu tipyn fwy na rai o'r siop eraill, ond chi yn cael yr ansawdd. Cynllun hyfryd ydych chi fan hyn. Ffrog yw i, dda? Ffrog yw i, a chymod beth, mae ffrog gallu neili at gymaint o waln oedran. Chymod, gallai hon fod at merch lot yn hun na Hayley, a lot yn ifancach hefyd, oherwydd mae'r hyd yma, just i'ch law y ben lun, yw hyd y tymor. Dyma beth mae'r cynllunwyr i gyd wedi bod yn dangos ar y catwalks. I nifer o bobl adre, a nifer o bobl felly sydd ddim yn dilyn cylchgronau ffasiwn, chi'n mynd i weid, wnaeth y ceidwadol yn diwech chymod, so chi'n dangos lot o'r gos, ond dyna yr olwg, a mynd debyg bod yn mynd nôl i'r 30au pan chymod oedd pobl fel Chanel a pethau'n dechrau cynllunio. Mae'n haws i wisgo hefyd yn diwen a rhywbeth mwy byr. Mae lodi, a fi'n credu, a chymod, dychmygwch chi nawr, mae Christine newydd adael, gallech chi wedi dod i gwisg Christine ar Hayley, a gwisg Hayley ar Christine, a bydde neb wedi codi llygad a meddwl mae un yn edrych yn hen a un yn edrych yn ifanc. Beth ddod ni'n hoffi am hon, y ffaith bod y cefndir yn ole, felly mae'n ysgafnhau'r cyfan ychydig, ond gan hynny ni wedi wedyn mynd am yr sanau tywyll unwaith eto, sanau tywyll, a'r sgidiau a'r strap fan hyn. A fel gallwn, mae'r sgidiau yma'n dod o Debenhams. Mae'r ein tipyn rytach i'r ein ni'n cael yn Marks & Spencer's oherwydd 29 pint yw'r ein. Felly mae'n bwysig i siopa o gwmpas am bopeth. A fi'n gwybod bod lot o bobl yn berniadu y sefleoedd gwerthu yma tu allan i'r dre. Ond beth mae'n golygu yw bod e'n hawdd i bipo mewn i un siop ar llall. Heb gyrfed milltirodd. Felly gallwch chi gymharu styles a prisiau. Gai jyst ofyn fysa ti wastad yn rhoi wedyn sanau tywyll? Bydden ni yn adeg yma o'r flwyddyn. Un beth bydden ni yn dweud, gwedwch bod chi yn eich ugeiniau,
bydden ni falle jyst yn gwisgo'r sgidiau a crôn fan hyn. Bydden ni ddim yn dod i hosanau lliw o gwbl. Diolch i chi. Ac yn ola nawr, mae dyn ni Teresa. Teresa llawer yn ifancach wrth gwrs. Felly beth ni wedi gwneud fan hyn yw cadw at y ddelwedd, ond neud e mewn ffordd yn ifancach. Felly, os dychmygwch chi'r flowsen a'r got hir felfet gyda'r sgrt oedd Christine yn gwisgo, neu gyda trwser felfet di, unwaith eto mae hwn yn addas ar gyfer unrhyw oedran. Beth i ni wedi gwneud ar gyfer cadw fe llawer yn ifancach, ni wedi dod i'r jeans ymlaen wedyn, lle mae'r rhwygau yma i gyd ar blaen y jeans. Gallech chi dod wisgo jeans heb y rhwygau. Achos y rhwygau oedd yn poblogaidd iawn cwpl o flynedd ar ôl. Dwi'n dal i fod yr un mor poblogaidd. Maen nhw'n dal yn ffasiynol. Yr unig beth chi ffili wneud, boys, yw trial wneud gyda hen jeans adre, oherwydd dyw e ddim yn rhwygo yn yr un ffordd, a mae'n amlwg, achos beth sy'n digwydd mae'r defnydd yn stretcho, mae'n datod ag ati. Nawr, mae rai fi gyfaddau i sawl person, falle bod y rhwygau uchel yna, mynd i fod bach yn uchel. Ond ar gyfer Teresa, sy'n yn beth 21, mae'n edrych yn ffantastig. Beth ni wedi gwneud wedyn yw mynd am bag sydd ar air yna fe, achos mae'r air wedyn yn codi lan at y sglains dych chi yn y flowsen yn eto. A fel o'n i'n gweud, gyda'r jacket velvet di yma, mae hon yn addas ar gyfer unrhyw oedran. Beth oedd falch i weld ar hyn o bryd, a srai misoedd, pan wy'n mynd i siopau fel River Island a H&M, y siopau sydd fel arfer yn trial denu pobl ifanc iawn, maen nhw'n gweud, mae'ch gwylwyr chi wedi bod mewn dyn ni'n prynu so and so. A amser fi'n siarad ar gwylwyr, maen nhw'n llawer yn hun y fyddwch chi'n disgwyl, achos maen nhw wedi gweld pethau dyn ni fan hyn. Gyda'r flowsen, a'r jacket, a'r bag fan hyn, gallai unrhyw oedran fy wisgo hwnna. A mae hyd neis ar hwnna hefyd yn dos e. Ie, y duster coat nôl. Ydy, ie. Yay! Gret. Diolch yn fawr iawn. Reit.